Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ingta ibasa ti Proverbio Kapitulo 5, versikulo 22. Matiliw ti managdakdakas iti kinadakas na, ket ti bunga ti basol na ti mangipalabog kanikwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Congratulations, Ellen! Napalalo ti panangidayaw kan kadagiti kaopisinaan tayo. Dakkel a kontrata tinay close mo. Sigurado a dakkel ti komisyon mo. Agyaman nak, kasapulak dayjay para iti amak. Ay, wen, kumusta gaya man ni tatang mo? Kasi ti sigod, awan nagbaliwan ti kasasaad na. Amom, Ellen, nagasat ni tatang mo. Tanasingpet ka nga anak. Nagagat ka pa'y. Tere, Iso na laeng, tanabaybay amon ti bagim. ha? Anya ti kayat mo asawan? 40 ti taon mo. Nabaketan kan abalasang. Awan anyaman na kanyak dayta. Ti importante kat ni tatang. Kayat ko ama asikaso ti ama. Kayat ko nga umatidog pa'y ti biyag na. Isungar aramidak ti amin. Para iti ama. Kaya't masawan, atiwan na ka ti kabarbarola iti opisina yo. Mabuisidak nga rod. Iso ita tinabanglo iti opisina. Nagkapoy kamatan bakat? Itapay laeng, masapul ama ipadisimon iti dalan mo day jay. Ha? Ipamuspusa mo ti amin, tapno maikat day jay iti opisina yo. Kasanong aramidak dayta? Naglaka. Katugulag mo, ani Silin. Nangato ti posisyon ni Silin iti opisina yo. Sana yan. Wan, O di katulag mo. Ipamuspusan nyo ti amin. Tapno maikat ti kakompetensyam iti opisina yo. Saan sa amat na masapol a personal nga asikason na anak ko. At damot titang tangdanam ang mga asikaso kanyak saan aya. Tatang, no awan ti trabaho, kat adaak laang dito'y balay, kayat ko asyak ti mga sikaso kada kayo. Ellen, anak ko. Napuutak ti kinadunguyo kanyak nga anak yo. Ura iti day dinanang. Nakitak ti nalabas a panangasikaso yo kada kami. Ita, batang kumat ti mga sikaso kada kayo. Iso a pangaasiyo kuma. Baybay andak a mga sikaso kada kayo, ha? Di sayang lahat itang tangdan mo iti mga asikaso kanyak. Saan ama sayang tatang? Taasikaswan na kayo mat no adda trabaho. Anak, Iso abay andak kadila ang mga sikaso kada kayo. Saan kayo abaybayan? Gaputa ipatpatag kayo, tatang. Kinapudno na. Kasuron kumot dayjay nga Ellen. Isuro nakit din iti rumbang nga ramidak. makitam, bibiyangan nakapaygayam iti trabahom. Talaga asampitaw dayjay nga Ellen. Man nakibiyang. Wan nga ron. Kit jak magustuhan ti panang isuro na kanyak. No kasta nga rod. Panunutam ti imbagakan kasilin. Wan Vanji. Ala, panawan ka pa'y dito eh. Kita man lang tilaing dayjay nga Ellen. Saan amabalin nga addakit din umartap kanyak diti opisina? Wanji, di ka kadi makonsensya iti pangpanggapang? Anyat ara-aramidam dito eh, tere? Nangag ko ti panagsari tayo kan ni Ma'am Celine. Amok nga dadaka sa panggapyo kontra kan ni Ellen. Hoy, tere, di ka makibibiyang no di mo kaya't ti madaksan. Laglagi pam akabailan ka apaikat iti trabahom no kayat ko. Anya? Iso nga aguli makala. No anya man tinamam, di mo langan gamdan nga ibaga iti oray asino. Takas iti nakunakon. Kabailan ka apaikat iti trabahom no kayat ko. Kas iti sigon, Diyos ko.
Adak man nandito unag tinasantuan a pagtaengan nyo. Umo na iti amin. Kayat ko ti agyaman. Gapu ta aging gaita kat ikutak paylaang ti bulod ko abiyag. Ada kayo tinagtaudan na. Kanayon mat nga ikararag ko at tarabayan nyo kumati amak. Ipatpatag ko na iti amak, Diyos ko. Katuray no kasjay ana idalitan. Gapu iti pan nakatakin na. Sapay la kumata diyo baybayan. Agyaman akmat kadag iti parabor ana awat ko. Sapay la kumatag talinaed nga ipaayandak iti parabor. Tapno adalat ta si dadaan agastusak para iti amak. Ken para iti inaldaw a pagkasapulak. Pakawanan na kumaapo kadag iti bidot ko. Katagtultuloy ko mga igiyanak. Agturong iti nalintag adalan. Kidawag amin dagitoy. Itinagan ni Jesus nga anak mo. Amen. Rumara ko nito simbahan. Dumagasak ka iti butika. Tagumatangak ti agas ni tatang. Kalpasan na. Agawid akon. Oh, Jack ni namnama day tayo umayo diti balay ah. Homer, Vanchi. Ni Homer tinagpilit si Lynn. Kaya't kumatisingasing na nga umay kami sumarungkar dito'y balayo. Kadagyaman na, tapi nasangbay na kami, silin. Apay kiti na saan, Homer. Pakaragsakak ti umayo. Awan gayam, ada pasarabo mikan ka. Panji, itad mon kinisilin ti pasarabo ta. Aywan gayam. Oh, ato'y si Lynn. Sigurado ang maguston da ito'y. Ay, nagpintasan da ito'y abag. Imported da ito. Talaga para kan kadayta, silin. Ket sapay la kumata magustuhan. Hoy, talaga magustuhak. Kat agyaman na kada kayo nga agasawa. Tatang, adan ti mangbantay kan kabayat ti kaawan ko. Inak agtrabahon. Aganad ka, Ellen, Wen tatang, di nakpagdanagan. Tay ka na yung nga ibiling ko kan ka, anak ko. No, adawayam. Dumagas ka iti simbahan. Agkararag ka iti na marswa. Ar-aramidak dayta, tatang. Saan ko amalipatan dayta abilin nyo kanya? Nasaya at no kasta, anak ko. Tandaanam. Anyaman ti maawat mo aparabawr. Agyaman ka iti na marswa. Iso di ipang pangrunam. Bayat ti kaadam dito'y lubaw. Ayan ni Ellen. Kwa ma'am. Ada sinarak na a kliyente. Apay ka di? Apa man na sumangpat. Ibaga magdiretso di office ko ha. Adda na pataga pagsaritaan mi. When ma'am? Di mo liplipatan. Yes ma'am. Anya nga tati ibaga ni Ma'am Celine ka ni Ellen. Ay, adda nga ta pa kainaigan tinangag ko apanggap da Ma'am Celine kan Vanji. Kaya't ko kumaaballaagan ni Ellen. Ang maamakak. Amangan no siyak pa'y taagba na gadakas. Nang runak at adda impang takanyak ni Vanji. Kumusta nga dita opisina yo, Banji? Nasayaan mo, awan ti parikot. Kumusta nga dayjay nga Ellen? Masigurado nga iti mabiit. Maksayanin ti sweldo da iti ababaan. Nasayat ni ron nakasta. Gungguna na. Talaga, nagado ang mabalin na kompetensya ang dito opisina. Siya pa'y tinapili na. Anya nga ita, ha? Kita haglaang no anya ti aramidan na. Kasta ti rumbang iti asino man namang kompetensya ken ka. Sika lang ti rumbang nga may dayaw dita opisina yo. Awanen ti sabalipay. Manipo dita. Saan ka na mapalubusan arumwar ang makisinarak kadagiti kliyente? Anya, ngam, apay, Ma'am Celine. Agtalinad kalangan niti opisina. Ado ti rumbang nga matrabaho ditoy. Ngam, ma'am, isupay mo ti maporsyento. No bilang taada ti ma-close ko adil. Di ka di makawaawat, sika, Ellen?
Naglawag mo tiyang bagak, sana yan. Manipod ita, saan ka na mapalubusan arumwar dito opisina ang makisinarak kadagiti kliyente? Itian niya arason, ma. Nagdagulit ka matan? Naglawag mo tiyang bagak. Agtalinad kalaangan dito opisina, tamasapol da ka dito eh. Saan ka narumwar kung naklangarudan? Dagulit. Ay na, Homer. No nakitam la kumatila nga dayjay nga Ellen. Apaman arimwar iti opisina ni Celine. Sigurado ang makailag ka. Kasla na ba sa apik nga awan ti pagkamangan na nga upa? Gungguna na. Agasam, tagpakalaing mat ngaminan. Ad-adumat tin adil ti maiklos na ngam iti siya. Ad-adumat na kontrata ti maisarsarak na iti kumpanya. Dakdakkel matan ti komisyon na ngam siya. Sa nabale, Vanji, tayta, sigurado abumasitan ti matgadan na. Tatilangan sweldo na kas empleyado ti maawat na. Talaga? Saanen ang makakomisyon? Ta saanen ang mabalin ang makisinarak iti kliyente? Agtali na udlaangan ida opisina. Anak ko, saan ka nagsangit? Saan arumba nga sangitam tinapasama? Tatang. Laglagi pam nga amin abanag ang mapasamag. At darason. Aklunam no anyaman ti dumtang iti biyag mo. Maaklon kumatkit di tatang. Tila ang paglading itak. Iso tinagnadlaw pa nang ipipit kanyak ni Ma'am Celine. Anak, Awan mo ti amo ka madi ang aramid ko di opisina. Ngam no apay akas di tinaramid na. Apay ang nagipaulog iti lintag nga apektado ak launay. baybay amon ko nakmay. Masayangan ak lang amin iti komisyon ko. No bilang ada maisarak ko a kontrata, tatang. Tinasaya at Ellen. Kami ti atensyon ti daddo mapaya pang kadam. Kas kumay ti panag-online sailor mo. Dakal mo ti matmat gadam ijay saan ka de. Di na ijalangan ti kami ti atensyon. Ang laglagi pong naitaw saan arumbang abaybay am ti trabaho anak ko. Anya da ito ang nakasobre, Vanji. Para kan ka, Celine. Gapot a pinatgam tikid daw ko kan ka. Nagpuskol da ito ya. Imposible mat. Para lang itikid daw mo da ito eh. Idinto tanda pa yan imported abag nga interview idi kanya ka agasawa. Talaga nasirib ka, Celine. Amo madagosan nga dapay kanayunan nakid daw ko. Kunak tumat ngamin. Anya dayta, Vanji? May papan iti mapaspasamak abiding ita para iti may sa proyekto. Amo mat anak ibiding ni Homer, saan ay? Wan, amok dayta. May pamuspo sa mga ta ang maala ni Homer ti kontrata. Ay na, nalakala dayta. Angam, panagkunak. Saan sa nga umdas dito inyawat mo kanyak? Di kagdanag silin. Pauna la arigalo dayta. Addan pa'y sumaruno. Basta ni Homer ti mga bak iti bidding. Apay nag-resign ka, Tere. Sabalin ti mapaspasamak diti opisina tayo, Ellen. Narigat ti mairamraman iti anomalya. Isu nga agik katakwan. No adda sa bali ang mabalin mo apanggadan. Kasayaatan no agik kat kamutan. Narigatan, Ellen. Amangan no mairamraman kapay iti anyaman ang mapasamak. Adamot kat di sa bali a pamaster ka. Ngam isupay mo ti sweldok dito eh. Ay na, Ellen. Ibagak manan. Narigat ti mairamraman iti anomalya. Takas iti nakunakon. Sabalin ti mapaspasamak dito eh. Nagbaling kamutan a biktima dagiti abusado dito eh. Saan ka di? Tere, Isong agpanunot kan, tanasa papay. Di mon orayan ang nakarkarupay ang maisagmak ka.
Apay kinigdaw mo ti panagsasarak tayo, Celine. Kwa, nabiston dagiti inaramid tayo iti opisina. Anya ti kayat mo asawan? Ti pananggipit tayo kadagiti daddo mga empleyado. Kastamot tan dagiti bidding asinirek tayo. Aniya? Si katirumbang amang ornos iti dayta aparikot. Ni, api nga kasta Homer. Api nga syaklaan. Rumbang agtitinulong tayo amang ornos iti parikot. Apay ko mga iraman na kami ngay. Si kalaang ta si kalaang matinairanod kadagiti napasamak. Hoy, Vanji! Tanangam ti panagsasaom ah. Sikat akin nakam iti pananggipit ko iti daddo mga empleyado. Kat da kayo matlang agasawa ti akin nakam, no apay nga dadag iti bidding hinukus-pukus ko. Iso asan kayo agin dadalos ita? Tano magipitak, mairaman kayo nga agasawa. Kumusta kan, Ellen? Mayat mo, Tere. Kinasyanak ti Diyos. Kastamot na ni tatang ko. Nasayaat no kasta. Ayun gayam. Amangan no di mo pa'y nadamag. Nakabalod itanda si Lynn. Vanji ka ni Homer nga asawa na. Anya? Dayta ti agpaysong. Naduktalan kan napanagnakan ngamin dagiti anomalya nga inaramid da iti sigod a pagpapaayan tayo. Kastamot tan ti pananggipit da iti daddo mga empleyado. Kas iti naramid da kan ka. Tere, Pasensya kan Ellen no jak imbaga kan ka idi. Ammok ti inaramid da Vanji kan Ma'am Celine kan ka. Nagbuteng aklaan nagsao. Gapo iti pangta ni Vanji. bye-bye amon. Napalabas ang dayjay. Napakawan ko idan. Kan maysa, nadusad ang gapo iti mading aramid da. Ngamin, kunamot ang nakabalod da itan. Awan tinasaya at nga ibunga ti dakas nga aramid, ken panangipit iti pada a tao, gapot agtin nagtumatla amin dagita iti panakadusa, ken panakaibabain. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken Yang. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.